West Karbi Anglong la kahini Amri constituency keparlo Ulukunchi Tiwa Cultural Complex along aningkanvang ason thakthaksi pini lethot sitame ingdeng 18 Tiwa Langkhon Festival nithom apharman ingsamjin pen ketalon pon. Sonsi Assam alongri arlo kedo penang an tribal akhei mate inglong aso akhei atum angbong pen Tiwa akhei atum sitame isilo. Labangso akhei kaprek kaprek alongri arlo sitame do. Bonsitame ke-ongdung abangke Assam alongri Morigaon district lapen Karbi Anglong district arlo henlo. Sonsi labangso akhei sitame methang pindeng sumpot, jutang jubat, nim rokom kangcholim pu chinisi alanglitum akhei alam pirthe pachethang nang pu Assam sorkar ahin pen sitame amethang alam pen textbook sitame lower primary angdeng aphan an sip nangpilo. Lasonsi pining aningkan an abangke isi Tiwa akhei aphan phurkimo arni mate historic day pusi hokpon longlo. Lapen pining 2025 an abangke ingdeng 18 Tiwa Langkhon Festival ketalon ahut anke KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi Tiwa Medium School sitame ingpuponlo. Sonsi labangso 18 Tiwa Langkhon Festival nithom kechok ketalon pon along aluhi sarpo manpeng pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen Guest of Honour Tiwa Autonomous Council CEM Jibon Ch Konwar, Tripakeng Maharaja Pradyut Bikram Manikya Debbarma, aluhi MLA Rupsing Teron, KAAC EM Tilottama Hasnu, local EM D Uphing Maslai atum pen chetonglo penang an kethe keding atum chetongdun rinti. Sonsi mei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang Tiwa akhei aphan sitame alangli kachinghon kethe parpik ajok kethikpi Langkhon Festival ketalon ponji adim chiri 200 alongle sitame piponlo. Lapen Tiwa akhei Cultural Langkhon Festival ketalon ponji aphan KAAC 2026-27 abudget along lakh 20 an panong ponpo. Lapen lower primary angdeng an Tiwa alam pen lo kepathan ponji aphan sitame teachers apost sitame piponpo pusi alangli ahin pen chechak tekang. Langkhon ফেষ্টিভেল যেতিয়া পৃথিৱী জন্ম হৈছে, সূৰ্য চন্দ্ৰ থকাৰ পৰা আমাক তিৱাসকলে এই পৃথিৱী বসবাস কৰিছে। গতিকে নিজৰ কলা সংস্কৃতি, নিজৰ ভাষা জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিমান পাৰোঁ আপোনালোকক সহায় এটা কৰিম বুলি মই আজি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Fest nang lo ni kita lo. Lasi dak pini Langkhon Festival atum Tiwa atum aphrang aphrang pen ta isi laso ilitum le Karbi Riso Nimso Rong Aje puson alangtum ta Tiwa atum ta isi arong aje lo Langkhon Festival. Laso katalonji aphan neli aphrang lakh 10, lakh 5 pipon lo ningkan isi ningkan. Pini ke Karbi Anglong Autonomous Council pen neli budget ke lakh 20 piponpo pusi nangkata. Lapen ke alangtum ya ladak Tiwa Cultural Hall Training Institute lapen ke museum ladak aphan neli piponpo pusi kata. Lapen alangtum longle ari, lasi longle allotment tame Karbi Anglong Autonomous Council pen si baru si piponpo pusi kata lo. Mo December 14 ya kemang longle kejoi pen patta kipi laso asai angdeng lo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KATV News.